Хӗрӗм, ҫывӑрма вӑхӑт ҫитнӗ вӗт-и? Куҫӗсене уҫнӑ та ӗнтӗ выртать ӗнтӗ кулкаласа. Ҫывӑрма вӗт. Мӗн япала? Ҫывӑрма-ши? Ҫывӑрмасть ӗнтӗ. Вот ӗнтӗ Силеп, силеп, ҫук. Ҫывӑрмасть ӗнтӗ куҫӗсене уҫнӑ. Ҫывӑрмасть. А мӗншӗн ҫывӑрмастӑн? Ну-ка, ҫывӑрма, ҫывӑр. Эй, о-о-о-о. Кунта ҫӗнӗ кайӑк ҫуралнӑ тесе каларӗҫ те, ача курма килтӗм-ха эпӗ. Амӑшне валли тутӑр илсе килтӗм, ачана валли акӑ куҫ ӳкмессе тетте ҫӗлесе килтӗм. Эсӗ хӑнасӑна хальхи кӗтсе илӗр, а эпир шӑп кӑна юрласа ҫывӑратса. Рождение ребенка для семьи большое и радостное событие. Издревле по этому случаю устраивались празднества. На них приглашались близкие и родственники. В селе Суук-Чишмы Кармаскалинского района в назначенный день в доме, где появился малыш, собираются гости. Манӑн аннене Феодосий тесе чӗнеҫҫӗ. Вӑл пинте сакӑрҫӗр тӑхӑрвунӑ тӑваттӑмӗш ҫулхине ҫуралнӑ. Вунвиҫӗ ача ҫуратнӑ хӑйӗн ӗмӗрӗнче. Пурте ӳссех ҫитичченех пурӑнман пулсассӑн та, но вӑл хӑй нумай хӗрарӑмсене ача ҫуратнӑ ҫӗртре вӑйлӑ пулӑшнӑ. Ӑна хӗрарӑмсем яланах хисеп туса кӗтсе тӑнӑ йывӑр вӑхӑтра. Ача ҫуратмашкӑн ҫӑмӑлах пулман пуль ӗнтӗ, йывӑр пулнӑ. Ҫавӑнпа та манӑн аннене питӗ хисеплесе ял ҫыннисем юратса пурӑнатчӗҫ. Аннене ӑна ялта кӑна мар, кӳршӗ ялсене те илсе кайса ҫӳрететчӗҫ. Кӳршӗ ял хӗрарӑмӗсене те вӑйлӑ пулӑшатчӗ. Ача-пӑча хӑш чухне кутӑн та килкеленӗ вӑхӑчӗсем пулнӑ, урлӑ та выртнӑ варта. Вӗсене вӑл алӑ шӑлса, ӑшӗсене шӑлнипелен шӑлса, ҫавӑрса ҫуратма пулӑшатчӗ. Хальхи пурнӑҫра вара хӗрарӑмсене ҫуратмашкӑн пульницасем пур. Унта ачасене сывӑ ҫуратаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ ӗлӗкхи карчӑксене чӗнмеҫҫӗ. Ачасем ҫавӑнпа пурте сывӑ ҫуралаҫҫӗ. Турӑ пулӑштӑр, малалла вӗсене ҫавӑн пек ҫуралса ӳсмешкӗн. Мамами не рождаются, а становятся. Все начинается с игрушек. И взрослая жизнь, и серьезные отношения. Маленькие девочки любят куклы, шьют им одежду, наряжают в национальные костюмы, изготавливают украшения. Ой, хӗрсем, мӗнле илемлӗ вӗт-ха эсир, э? Пӑхӑр-ха А пӗлетӗр-и мӗншӗн эсир илемлӗ? Мӗншӗн тесен чӑваш тумне тӑхӑннӑ, чӑваш илемлӗ кӗписене тӑхӑннӑ, тӗрӗллӗ кӗписене. Тата пуҫсене вара тухьясем тӑхӑннӑ, масмаксем тӑхӑннӑ. Чӑваш хӗрӗсем ҫав пек илемлӗ пулаҫҫӗсем. А пӑхӑр-ха, ак ҫак пуканине, ку вӑл акӑлчан пукани вӗт-ха. Ҫапла-и? Ку пуканине чӑвашла тӑхӑнтартсан вӑл тоже илемлӗ пулать-и? Пӑхӑр-ха. Илемлӗ чӑнах та. Тӗрӗс-и? Арина, мана ҫак мӑйне салтса пар-ха. Ҫак мӑяна эпир пукане ҫине тӑхӑнтартса хуратпӑр та ҫакӑн пек. Вӑл мӗнле илемлӗ курӑнать? Куратӑр-и? Ак ҫав пек пукане пулать. Илемлӗ-и? Илемлӗ. А ку пукани вара пӑх-ха, ӗлӗкхи тум тӑхӑннӑ. Кун пек тумсене вара карчӑксем, ватӑ ҫынсем, ватӑ хӗрарӑмсем тӑхӑннӑ. Кунта вӑл кӗпи пур, вара саппунне пур. А саппунне вара эпир пӑхӑр-ха шӑрҫаран ҫыхрӑмӑр. Шӑрҫаран тунӑ кӑна. Тата кунта мӑй ҫыххи пур кунта акӑ, мӑй ҫыххи. А кунта сурпан ҫакки теҫҫӗ кӑна. А ку сурпан тутри. А кунта пӗчӗкки сурпан тутри тата тепре пур. Вот ҫакӑн пек тӑхӑннӑ ӗлӗкхи ватӑ ҫынсем. Ну, ку пуканене вара сӑпка ҫине вырттарар-ха, ҫывӑрса кайтӑр. Пӗчӗккӗ чухне эпӗ питӗ юрататтӑмччӗ пуканелле выляма. Мана питӗ килӗшет, хӑҫан вӗсем чӑваш кӗпине тӑхӑннӑ, тухйине тӑхӑннӑ. Эпӗ хам та юратап тӗрлеме, анчах та бисерпа эпӗ тӗрлеме пӗлмеп-ха, вӗренесшӗн. Эпир Светлана Семеновна патне пыратпӑр, юрӑсем юрлатпӑр, ташӑсем ташлатпӑр, уявсене хатӗрленетпӗр. Пире кунта питӗ килӗшет. В народе существовало поверье: чем дольше девочка играет в куклы, тем счастливее она будет. Была и такая примета: когда дети много и усердно играют в куклы, в семье прибыль. Куклы в национальных костюмах приобщают детей к традициям народного искусства. Ак ҫак тухьяна ман анне тунӑ. Ман анне тухьясем те, хушпусем те тӑватчӗ. Ун хыҫҫӑн вара эпӗ те ҫавӑн пек тума вӗреннӗ. Ну, анне манӑн ӗлӗкхи тухьясем тӑватчӗ. А эпир вара халӗ хальхи илемлӗ чӑваш сцена ҫинчи чӑваш кӗписем валли ак ҫакӑн пек тухьясем тӑватӑп. Ку вара чӑваш орнаменчӗпе ҫаплах тунӑ. Кунта вӑл пуҫне тӑхӑнакан тухйи, а ку вара мӑййи. Кӑсӑна вара эпӗ пӗчӗкке внучкӑна Таисия, Таисине тунӑ. Ак ҫак пукани ҫинчи кӗпе Манӑн Таня пур, внучка, мӑнук. Ҫавна валли ҫӗленӗ. Вӑл ӳссессӗн вара Таисия вӑл кӗпине тӑхӑнчӗ. Халӗ вара Таисия та ӳссессӗн пукане ҫинче вӑл кӗпи. Ку кӗписене вара эпир ӗлӗкхи чӑваш тумтирхи вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти тумтирсене пуҫтаратпӑр та киввисене. Ҫавсенчен вара ҫӗнӗрен пуканесем валли кӗпесем ҫӗлетпӗр. Ачасем килеҫҫӗ, мана пулӑшаҫҫӗ. Чтобы вырастить и воспитать малыша, необходимо приложить немало усилий. В народе существуют не только поверья, но даже определенные нормы поведения, которые в селе знает каждая мама. Ӗлӗкрен чӑвашсен ачасене ҫуратса килсессӗн ватӑ асламӑшӗсем, кукамӑшсем ачан пӳсӗрне ҫыртнӑ. Пирӗн ачасем те, ман икӗ ача пур ачасемпе килтен киле килсен пирӗн ват асанне ачасене пӳсӗрне ҫыртса пачӗ. Ачасем макӑрмасса, хитре ҫывӑрма ҫавӑн пек туса пачӗ. Ӗлӗкрен пӗчӗк ачасана усалсам тивмессе, хӑратмасса тӳшек айне, минтер айне ҫӗҫӗ или хачӑ хума хушатчӗҫ. Пирӗн сӑпка пурччӗ. Манӑн асли ывӑл сӑпкара ҫуралса ӳсрӗ. Эп ӑна сӑпка ҫав килтен тухса кайнӑ чухне минтер айне сӑпка тӗпне хачӑ хурса хӑвараттӑмччӗ. Нельзя ребенка чрезмерно хвалить, взвешивать и измерять. От недоброго глаза используют обереги, яркие ленточки и бусины, иногда заговоры. Ҫак йӑла-йӗрке ӗлӗкренех асатте-асаннесенчен юлнӑ. Ачана куҫ ӳксессӗн ҫакӑ ак ҫакӑн пек тӑватчӗҫ. Эпӗ те халӗ хамӑн вӑнуксана та, вӑнучкӑсана та ҫакӑн пек тӑвап. Ку кӑмпине вара эпир вӑрманта юман ҫумӗнче ӳсекен ҫӗртрен ҫулла татса, типӗтсе хатӗрлесе хуратпӑр. Унта вара ҫакӑн пек тӑватпӑр. Вӑрманта, вӑрман варринче хурӑн тунката ларать тет. Ҫав тункати хӑҫан та хӑҫан ҫӗрсе пӗтет, ҫавӑн чунне ҫав ачана куҫ ӳкет. Ҫывӑрса кайнӑ-ха. У, кунта хӑнасем та килсе ҫитнӗ Аван пулнӑ. Мӗн, эсӗр Янри, ку мӗн-ха? Итле-ха. Ман Питӗ ӑста кин ҫавсем пек лекрӗ. Пӑхӑр-ха мӗнле хитре. Питӗ тутлӑ сӑра вӗреттӗн те. Тутлӑ, тутлӑ. Ихе. Киле-ха, ӗҫсе пӑхӑр-ха, эп сире ӗҫтерем-ха. Ай, сӑри питӗ тутлӑ пулнӑ. Ай-ай, ҫеҫ килсе тӑрать. Ҫӑвар типнӗччӗ халӗ. Питӗ хитре пулчӗ сӑри. Ой, сӑри тутлӑ ҫав. Итлӗр-ха. Сӑри тутлӑ, хуплӑвӗ тутлӑ. Ахӑр-ха, пӗрер сӗтел хушшинче хӑна юрри юрласа илер. Илемлӗ садӗсем, илемлӗ тӑванӗсем, нихӑҫан та асран каймӗҫ пӗрлешсе ҫыннисем. Нихӑҫан та асран каймӗҫ пӗрлешсе ҫыннисем. Унта хусна Выбор имени в судьбе малыша имеет большое значение. Называли в зависимости от месяца рождения, определяли по созвучию с именем отца или матери. Существует такой обычай. Родителям ребенка, родившемуся утром, стараются дарить живность белой масти. Если же малыш появляется вечером или ночью, то черной. Хам та пилӗк ача ӳстерсе, тӑватӑ туй туса ирттертӗм. Ҫапла вара ача-пӑчасам вӑхӑчӗпе ҫуралсан. Ирхине ҫуралнӑ ҫын сана шурӑ тӗслӗ выльӑх панӑ. А каҫпа ҫуралнӑ ҫын сана хура тӗслӗ выльӑх панӑ. Ӗлӗкренех килнӗ ку йӑла. Атте асаттесенчен. Хальхи вӑхӑтра, наверное, ҫакӑн пек япаласем памаҫҫӗ-тӗр. Халӗ пысӑкрах та машина чармасан параҫҫӗ-тӗр. Ну, эпӗ хамӑн хӗрсене качча парсан выльӑх ҫарма ҫакӑн пек панӑ. Шурӑ выльӑх, хура выльӑх панӑ. Ачин ӗмӗрӗ вӑрӑм пултӑр, сывлӑхлӑ пултӑр, ӑрӑскаллӑ, телейлӗ пултӑр. Ӳссе ҫитсе ӗмӗрӗ вӑрӑм пулса качча каймалла пултӑр ӗнтӗ ачи. Ашшӗ-амӑшне пӑхмалла пултӑр, ҫынна юрӑхлӑ ҫын пултӑр ӗнтӗ. Эй, ҫапла пултӑр ӗнтӗ, тӑвансем, ҫапла пултӑр. Ҫӗнӗ кайӑкӑн пеххече пултӑр, ӑрӑскале пултӑр. Тавтапуҫ ӗнтӗ сире, хӗрсем. Ҫавӑн пек ырӑ сунса килнӗшӗн, ырӑ сӑмахсем каланӑшӑн, телей суннӑшӑн пирӗн ҫӗнӗ кайӑка. Ача чухне эпир час-часах аннен арчине уҫса пӑхаттӑмӑрччӗ. Вара эпир унта пӗр пӗлмен, пирӗншӗн паллӑ мар япала курса пӑхрӑмӑр, хамӑр мӗн иккенне ӑнланмастпӑр. Аннерен ыйтрӑмӑр, анне мӗн япала-ши ку тесе. Ӑна пӗчӗкке кӑна тутӑр ҫине ҫыхса хунӑ. Анне пире каласа ӑнлантарчӗ. Ку ача кӑвапи тет. Ача ҫуралсассӑн ӗлӗк пуҫтарса хунӑ кӑвапине. Тухтӑрта ҫуратман, килте ҫуратнӑ. Ҫавӑнпа ҫав кӑвапине арча тӗпне пуҫтарса хунӑ. Мӗншӗн пуҫтарнине ҫапла вӑл ӑнлантарса пачӗ. Ача ӳссе аякка тухса каймаласса, килте юлса, аттепе аннене пулӑшса килти тӗп ҫурта усраса пурӑнма тунӑ терӗ. Ҫавӑн пек япала. Халӗ вара ачасана больницӑра ҫуратаҫҫӗ, ун пек кун пек япаласам эпир курмапӑр. Ку вара ӗлӗкхи арча тӗпӗнче хамӑр курнӑ япалана курса каласа патӑм ӗнтӗ эп. Праздник в честь новорожденного всегда событие. Наши предки к выбору имени и воспитанию относились серьезно. Смысл обычаев и обрядов, связанных с рождением ребенка, в обеспечении здоровья и благополучия малыша, сохранении здоровья матери. В их основе рациональные знания и многовековой опыт.